le la unga le sofa malu le Atua le Samoa le alo ma le ngana sa amen o maole matua o le la unga ma le tusi sa vai tawina e vengia aluka lo mtau pe ono au filifilia foi upe luas ma le lua ma se va engol foi upe luas ma le tolu e fa pero no fai tawina amuia o tau pe aitangia o tau tangata pe a fa te e saina foi o tau ma fa le anga ina i la tau ma la fo ina lo o tau ingoa pe o se mea le anga ona o le atali o le tangata ia o tau oli le aso ma ia o tau so ma le fia a wafa auta o le langi lo o tau tawi o tele o le manatu au tu o le nei aso e tu sai ma le fasi nonga tu si fai tau wasu fa malolo ina ele upumoni fa malolo ina ele upumoni ele fai ngo fie i so se tangata mafatia mawa fie i ngase tu nga le sai linga o se mapusanga ma se lave ai e toa file mu wai le mafau ma le nganga awaia fia la ngona ma le maua se fia o le loto pe a ho mai tinga esa ili sa sae ma sifo tonga po matu mo se lave ai esa ili e wa yai le poto fa fo mai esa ili taula sea ma fo mai Samoa esa ili laula au fa le natura male sio manga o le fa moe maua lunga lava ina ia maua se malo longa ma se sa o le tonga mai maftianga ma mai wo mai e ai sai linga e fa tupu ai le fia ma le oli le loto ma le mafau ina wa tali mai peitai o le tūranga e sili o na fa mo i loto ma tau au ina mutai le fa mo o le sai linga e le tali mai e tusa ma talo talonga ma mo o le ngang Whanau naunga o le tangata wa maafatia i mai ma so se avenga. Ina ia malo lo le tino. Ia malo lo le mafau. Ai e sili o na malo lo le anganga. Mai ato e foi mai le malosi ato to. E se lava wala e whaunga ina e tangata e ala mai ai le wha malo longa o lo sa ilia. O vai la au ma fuala au. O tonga fitinga whafo mai ma ao tau la sea. O la au le natura ma le sio manga. O nisi foi. Wa fa mea lo faina ele atua. Ile faia lea o fa malo longa i lona suafa paia. O le ala vale itua inga awala e sa ili ai. Au fea foi e sa ili ai. O le fa moe ma walunga e tau lai ai leva ai. O lona tau numa. Pe tau numa nuia. Pe le ai fo. O le manatu au tu le nei aso. O lo fai lo mai ai e sili o na fofongia a wala le atua ai o va venga foi tangata wa mata na fa vai e maua ai le fa malo longa moni o lo isa ilia fe mai le mana tu tu fa malo lo ina ele upumoni ya le winga ile evangelia Ioane lo mta upe valu vai upe tolus male lua o lo ai le fata lainga Yesu e fa pea ei lo foi e o tou le mea moni e tu sa loto foi o tou le upumoni a fa peritania e fa perlu fai tawina and he shall know the truth and the truth shall make you free o lona winga e ai le mana male ma losi o loi le upumoni e fa sa o loto ai le tangata mai ona maftia e mafai ai ona matala no tanga o le tangata ua sai tia ma wale ai se fa moe o se fofo ma se vai la au le lei mo le tangata puapua ngatia ma tingai e mana mama losi le upumoni awa o Yesu o ia lava o le upumoni se vai ngale mata upu sa vai tawina mai le vengia luka o lo fai ngoina o le la unga Yesu ile me la unga tasi e pe ona fama wina le foi upu suma fitu o nisi upu le nei la unga e tali tutusa ma upu le la unga Yesu lo fama wina e mataio ile la unga Yesu ilunga o le maunga o lo ile mata upu lima e o le fitu la unga la le a Yesu ilunga o le maunga e pe ona fama wina e mataio o lo fama losi a Yesu ma popo i ona so ilu i tau e ai no la tu tapena ma sauni ai pe tai fama maunga luka lava ia o lo manino mai ai o upu le la unga Yesu o lo fama lo si ai ele ngata mo na so
a o ila tau umalo muli a te ia maamo la tu sa tau la tau ne wa fa fiti a te ila tau la o la fuai le la langi ma na tuina nau maamo la tu sa tau ma muli a Yesu lo na winga tu sai mfa ma monga luka e ta ua ya Yesu tangata umalava e ta ua ya Yesu tangata umalava o e lo muli ma le fama oni ya te ia ma faia lo na finanga ila tau nei wasila fia Yesu fa fita uli malu tau ole ola tu fita yai fa pay for i o ia la se va enga la le la unga e pe ona fa au tu ye fa tau nga tu si le nei aso o lo manino ai ni va enga te tele se lua mua ile fa i pe luas fulo e o luas fumale ono o lo tu si ai Yesu se laina ile va o e muli ya te ia mata ngata o lo te ena o ia mai e fai loa manuia o le tangata e sa vali ma le loto maulalo yona ala ma mala ma popo ngā e whea ngai ma le tangata e ola wha ma atu ina pēa ma fia i ala o le pongsa lua i le whai upe lua suma le fitu e o tolu suma le ono o lo si pela ai a Yesu ami yonga e ta tau mo lona malo e laua lunga ai lea lofa fale atu wha muia Paul fa manuia Yesu o lo fa au tu le fa malo si au wina ma le fa lo to tele ina ona so mai la tau muli a te ia ina ia o la tau manino ma ta pena o la tau loto manganga ye fa sanga tau mai ai mai se o sa wanga o le o la tau tai ai ona o le suafo Yesu o le muli a Yesu ma mo le sa tau ele se mea faingo fie mo le tangata fa tua lava ia e leo se mea faingo fie ma le tangata e moni lona ola ina o le finangalo le atua aua e fitai iai ma fita ma faingata e la matia ma inosia a o tua atu o lo ta oto ai manuia o le atua e whawawau e le ngata i lea a upu wha manuia po upu wha muia Yesu o se awala sili lea e toso ina mai ai le tangata o logo i fafu atu o le lio le au fatu tua ina ia a vea i lato o e fia i ai le atua o malapo puanga o se lapita inga mo le au fatu tua ina ia o lato alo ese mai tu manga fa le mingao o malafoi po puanga o lo wa fai ma fa ma natu le au fatu tua ma le au le tali tonu ya Yesu le onga ma le matau tia o le sala le tangata o lo fia pe le anga sala ma le ponisa o le onga ma le fa mo lava ina ia manino le au fatu tua ma mala malama ila toa muli ya Yesu e au lava ina sava bali le mala malamba ma ola i le fina ngalo lona tama e pei ona avea ai o ia ma fa tai ngasi lona winga o pu fa mu ia po upu fa man wi ai Yesu o pu lota oto ai le moni ma le fa ma oni o le taunu unga fa pale nai le tangata fa tua o e wa fe ngai ma maftianga o le tino ma fa ma le nganga ona o le fina ngalo le tua ai tu mau pea e tu mau pea i le atua e le solo muli e le fa vai feta la Yesu amu ia o to e mativa awai o to le malo le atua amu ia o to e fia ai nei awai ma ona o to amu ia o to e tangi nei awai fia tani o to leu fai lo Yesu e ma fai ona fa malolo ina le tangata fa tua wa fea ngai ma maftianga e peo le mativa fia ai tangi ona o le fano no le loto i tangia ma taulenga ina ona le suafo Yesu ele upumoni lona wing e yai le fa mo yola e yai le fa mo yola o le tangata fa tua wa mativa o lo yai le malo le tua e sa ili yai e ai le fa mai ola le tangata fa tua wa fia ai a wa ta pena ina e Yesu le la ai e tali sua fa tasi ai mai e ai le fa mai ola le tangata fa tua wa tangi nei e fa tu puina le tua le oli ma le fia i lona loto i tai me
e le se mea whaalea o ngā le tauti ngā. Le mawhatia ma le puapua ngā ina, le inosia ma le tau lea ngā ina o no ke wiso. Le awa wha nino Yesu le upumoni, e wha tupu ina i pēa, le ma losi tangata wha tuatua. Le upumoni o lo mo moli mai le alofa ma le wha maonu. Le upumoni e ola ai le tangata a whano, e malo lo ai le tangata mawhatia. Whai mai upu a whai nei mā tātou matua. Amu ia o tau, pe a itangia o tau e tangata. Pe a wha te ese ina fwoi o tau, ma whaaleanga ina i la tau. Ma la fwa ina lo o tau i ngoa peise mea leanga, ona ole ata li o le tangata. Ia o tau ali oli. Ia o tau ali oli le aso, ma ia o tau o so oso ma le fia fia, a wafa auta. Oi le langi lo o tau i tau i tene. O le mea mone. Sila fia le Yesu. Le ngā wā ma le tau pātu patu o le ala. O le asa valia e ona so ma e ua muli muli a te ia. E le iti oa a feta la Yesu ina wai a wina ona so o e awa watu. Pe ona wha wina e mātai o le mtau po e se fulu. Fai po e se fulu ma le ono su fitu ma se fulu walu fai mai. Wha auta. O te a watu ia te o tau e peo ma moe le vau luko. O le lei, ia o tau ata ma mai peo ngata. Aia fifi le mu peo lupe. Ia o tau mata ngata. A wala tau te tui natu o tau ia whanu. Ma la tau sasa ia te o tau i o la tau sunaku. Tai natu fwoi o tau i luma o li i matupu o na wa. Lona winga. E mana o mia il tangata. Wa maa fatia mati ngaina. Sawa ina mai ino sia ina. Se vaila awa o ngai ma tafi e se aila ngona le mautonu. Ai au mai ai se wha malo longa moni. E tu mau e o le wha wau. Le vaila awa o ngale na e peo na ta ua le wha upe lua sifuma le tolu whai mai. Ia o tau oli oli le aso. Ma ia o tau o so ma le fia fia wa wha auta. Oi le langi lo o tau tau i utele. Le upu moni le na. E fai ma vai la awa ngā. E au mai al wha malo longa i le tangata mawhatia ma puapua ngā ina, ona o le suafa o Yesu. E sawa ina, e puapua ngā ina, e itangia ma whalea ngā ina. E lafo ina o la tau i ngoa i le lalo langi nei, ona o le suafa o Yesu. Peitai. Atu mau le whatua tua. Leo feta la Yesu. E oli oli. E oso ma le fia fia i le aso. A wao lo i le langi lo latu tau i tene Samoa e le atu nupele o le nā fo i le fe au o le tala le lei wha malo si a wina ai oe mau e le tātou fo launga o le nei tau sang ai maise o fe au mga luenga o le nei aso o so se tangata whatua tua wa moniro na ola o fo ina mo le atua marona fina ngalo e fea ngai ma whainga tā mati ngā e peo na whai loa mai e Yesu e mativa e fi ai, e tangi, e itangia, e tau leanga ina, ma ino sia, e tuli e seina, e tusi lima i ai tangata, e tu wai fua ina, ona o le suafa o Yesu Kiriso. Suafa le nā. Ma fua ai le matau o le tangata whātua tua, ma whaia le ame o tonu ma le wha maoni, a wa o wala nā o le atu. E le tau mati. Le matua mana o mia o se vaila au au ngā. E wha malolo, ina ai le ma fau e maise o le nganga, a wae ma fatia ma o tia le loto, ona o nei whainga wha le mata. Le mea e sili o na tāua, leo wha manatu mai le tala le lei. Wau mai se fe au, e whai ma oso lo tātou whainga amalanga, o ngāti ngā ma fatianga o ngaonga lo whea ngai mai tātou, o le atu, i le atua, o lo i aile mana, i le upumoni. Ia tātou oli, ma fia ma oso, a wao lo i le langi lo tātou taui o tele. Samoa, ia mana tua. O le suafa o Yesu, tātou te whai ai la mia tonu. O le suafa o Yesu, tātou te whai ai le whamaoni. O le suafa o Yesu, tātou te whai ai whamasinonga tonu. O le suafa o Yesu, tātou te le manatu ai mo nao i tātou lava. O le suafa o Yesu, tātou te le fefe ai, e whai loa le mea moni. Ngā wāro tātou whai loa le mea moni. E wha sa o loto ina ai tātou. O le maliwa Yesu,
Malona toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ua malo lo ai tātou umalava, ma ua sa o loto mai le polonga i le angsala. O ia o le ala. Upu moni ma le ola tātou te ui atu ai, i lona tamā, ma sao whangai lona ma lo e whawavau. Pea whai tātou te tūtū mau ia te ia i le whātua tua, ma le sala mō whamaun. Ia manuia, lau fo launga le nei tau sanga, ai mai sa whi au mga luenga o le awhenga iai le nei aso. Mai ei le atua pea lona vi inga, nei o atu le whawavau lava. Amen. Tātou pese i le atua le pese ono sfutolu. Ono sfutolu le pese.